Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried ffracsiynau algebraidd pellach lle dyn ni'n ceisio datrys hafaliadau o'r math yn ei nawr y weld ar y sgrin. Felly, gadewch i ni ystyried sut i ddatrys yr hafaliad yma. 2x dros x adio 3 tynnu ffwrdd x tynnu 2 dros 2x adio 3 yn hafali 2. Nawr, y dechneg ar gyfer datrys hafaliad o'r math yma yw i luosi pob term yn yr hafaliad efo cyfenwadur lleiaf y ddau ffracsiwn yma. Nawr, y cyfenwadur lleiaf yw y mynegiad algebraidd lleiaf dyn ni gallu ffeindio sydd yn luosrif o'r ddau enwadur yma. Nawr, yn yr achos yma, y cyfenwadur lleiaf yw, yn syml, lluoswm y ddau enwadur. Felly fan hyn, x adio 3 mewn cronfachau lluosi fo 2x adio 3 mewn cronfachau. Ac mi newch chi ffeindio oni bai fy gynnwch chi rhyw ffactor cyffredin rhwng y ddau enwadur yn fan hyn, mi fydd y cyfenwadur lleiaf yn yr rhan fwyaf o achosion yn cael ei rei drwy luosi y ddau enwadur. Nawr, unwaith ni wedi ffeindio'r cyfenwadur lleiaf, y cam nesaf yw i luosi pob term yn yr hafaliad yma efo'r cyfenwadur lleiaf. Felly, dwi am luosi y ffracsiwn gyntaf, 2x dros x adio 3, hefo'r cyfenwadur lleiaf, x adio 3, lluosi 2x adio 3. Wedyn, dwi am dynnu ffwrdd yr ail ffracsiwn, x tynnu 2 dros 2x adio 3, a dwi am luosi hwnna, hefo'r cyfenwadur lleiaf, x adio 3, lluosi 2x adio 3. Mae hwnna wedyn yn hafalu y 2 yma fan hyn, ac eto lluosi efo'r cyfenwadur lleiaf, x adio 3, lluosi hefo 2x adio 3. Nawr mae hynna'n helpu ni oherwydd mae'n cael gwared o'r ffracsiynau, oherwydd rwan mi fydd yr x adio 3 ar wylod y ffracsiwn yma yn canslau ffwrdd efo'r x adio 3 fan hyn, ac mi hynna'n gadael ni efo'r 2x, lluosi efo'r 2x adio 3 sydd ar ôl. Yn y darn nesaf, dwi'n tynnu ffwrdd yn gyntaf, ond wedyn mi fydd y 2x adio 3 yn fan hyn, yn canslau ffwrdd efo'r 2x adio 3 yn fan hyn. Mae hynna'n gadlo fi efo yr x tynnu 2, sydd ar dop y ffracsiwn reiddiol, a wedyn lluosi fo x adio 3. A mae hynna wedyn dal yn dod yn hafalu dwy waith lluosi fo x adio 3, lluosi fo 2x adio 3. Na wedyn, mae gen i fi nifer o cronfachau fedai ehangu, a felly cael gwared ohonynt. Felly 2x lluosi 2x yn gyntaf, mae hynna'n 4x di sgwario. 2x lluosi 3, mae'n dod yn 6x. Wedyn, a'i dynnu ffwrdd, a beth sydd gen i fan hyn ydy par o'r cronfachau i ehangu. Dwi am felly defnyddio'r acronym CAMO i ehangu hein, a dwi am reid yr atom mewn cronfachau, oherwydd wedyn, byddai'n gyfod tynnu ffwrdd pob dim sydd yn y cronfachau. Felly, defnyddio CAMO, cyntaf x lluosi x yn x di sgwario, allanol x lluosi 3 yn 3x, mewnol minus 2 lluosi x minus 2x, olaf minus 2 lluosi 3 minus 6. Ar ochr dde, mae gen i fi par arall o cronfachau i ehangu. Eto dwi am ddefnyddio camon fan hyn, a wedyn fyddai angen wedyn lluosi y cwbl-ot hefo 2. Felly camo x lluosi 2x, 2x di sgwario, allanol x lluosi 3, 3x, mewnol 3 lluosi 2x yn 6x, olaf 3 lluosi 3 yn 9. Wedyn, mae gen i fi ychydig o gasglu termau i wneud yn y cronfach yma. Felly 4x di sgwario o 6x sydd yma. Tynnu ffwrdd wedyn, o dwi am gasglu y termau fan hyn yn y canol, 3x tynnu 2x yn 1x, neu x ar ben ei hun. Felly x di sgwario adio x tynnu 6 sydd yn y gronfach gyntaf yna. Ar ochr dde, os dwi'n casglu'r termau x fan hyn, dwi'n gofio gen i fi 9x, felly 2x di sgwario a 9x a 9 sydd yn y cronfach yma. Yna, dwi am cael gwarad o'r cronfachau olaf. Mae gen i fi 4x di sgwario a 6x, ac yna dwi angen tynnu ffwrdd pob dim sydd yn y cronfach yma. Na i dynnu ffwrdd yr x di sgwario, na i dynnu ffwrdd yr x, ac os dwi'n tynnu ffwrdd minus 6, mae neu wedi bod yn plus 6. Ar ochr dde'r hafaliad, dwi angen dwblu pob dim sydd yn y cronfach yma, dwbl o 2x di sgwario yn 4x di sgwario, dwbl o 9x yn 18x, dwbl o 9 yn 18.
Wedyn, mae gen i fi ychydig mwy o gasglu terma i wneud. Mae gen i fi 4x di sgwario tynnu x di sgwario ar ochr chwith fan hyn. Mae hynna'n 3x di sgwario. Mae gen i fi 6x tynnu x, sydd yn 5x. A wedyn mae gen i fi plus 6 ar ôl. Ar ochr dde, fydda ddim byd, so ddim byd fydda i simuleiddio fan hyn. Felly sgwennu'r ochr dde allan fel mae o. Wedyn, beth dwi am wneud? Wel, dwi'n gofio gen i fi fwy o x di sgwario ar yr ochr dde nag sydd gen i fi ar ochr chwith. Felly dwi am gyfnewid ochrau'r hafaliad yma nawr. Felly sgwennu'r 4x di sgwario, yr 18x a'r 18 ar ochr chwith. A wedyn sgwennu'r ochr dde, sgwennu'r ochr chwith, yn wreiddiol, ar yr ochr dde. 3x di sgwario a 5x a 6. Wedyn, dwi am ddod o pob dim i un ochr o'r hafaliad. Dwi am dynnu ffwrdd o bob ochr o'r hafaliad 3x di sgwario. Hynna gadael efo 1x di sgwario, sef x di sgwario. Dwi hefyd am dynnu ffwrdd ar yr un yn adag 5x o bob ochr o'r hafaliad. Hynna'n cael gwared ond efo'r ochr dde. Mae 18x, os dwi'n tynnu 5x i ffwrdd, mynd lawr i 13x. A hefyd dwi am dynnu 6 i ffwrdd o pob ochr o'r hafaliad. Felly 18 tynnu 6 yn 12. A wedyn, gan fy mod i wedi tynnu ffwrdd 3x di sgwario a 5x a 6, does na ddim byd ar ôl ar ochr dde o'r hafaliad. Wedyn, mi fydda i geisio ffactorio yr ochr chwith o'r hafaliad yn hyn. Os na ddau rhif sydd yn lliosi nid 12 a sydd hefyd yn adio neu 13, oes, y rhifau yna ydy 1 ac 12. Felly fydda i ffactorio drwy ddefnyddio x adio 1 ac x adio 12. Ac yna fydda i fynd ymlaen y datrys yr hafaliad yma, naill llai, y gronfach gyntaf, x adio 1 yn hafal i 0, neu mae'r ail gronfach, yr x adio 12 yn hafal i 0. Tynnu 1 i ffwrdd o bob ochr yr un cyntaf, rhaid i x fod yn -1, neu os dwi'n tynnu 12 i ffwrdd o bob ochr yr hafaliad yma, mae x yn hafal i -12. Dyna ni'r ateb i'r cwestiwn yma. Ac yn awr, cyfleoedd chi rei cynnig ar y math yma gwestiwn. Mae yna 2 rei newydd wedi ymddangos ar y sgrin. Estynwch ddarn o bapur allan, rhowch gynnig arni os gwelwch y dda. Ac yna unwaith ydych chi gael eich atebion chi, cymharwch nhw wedyn yn erbyn yr atebion cywir sydd yn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.